Fy enw I yw Iona a dwi'n gweithio fel ymgynghorydd addysg i'r cwmni Excel. Arwyddion allweddol I fod yn wyliadwrus mwyn diogelu plant. Peidiwch colli'r arwyddion. Mae'n hanfodol bod yn wyliadwrus. Mae staff sydd yn gweithio hefo plant mewn sefyllfa da I adnabod arwyddion os oes rhywbeth o'i le. Mae gen I ni gyd gyfrifoldeb I adnabod pryderon a rhannu'r wybodaeth ar unwaith pan yn gweithio mewn ysgolion neu feithrinfa. Felly, am ba arwyddion ydyn ni'n edrych amdanynt? Mae hi'n bwysig fod yn ymwybodol o ddangosyddion Camdriniaeth ac Esgeulustod. Hwyrach bydd newid cynnil yn ymddygiad neu ymddangosiad y plentyn sydd yn dangos fod y plentyn yn dioddar rhyw fath o gamdrin. Pam wnaethoch gyflawni eich hyfforddiant diogelu hefo Excel? Mi fyddwch wedi astudio yr arwyddion I fod yn wyliadwrus ohonyn nhw pan yn considro pa fath o gamdrin sydd yn mynd ymlaen. Camdriniaeth corfforol, emosiynol, rhywiol ac esgeulustod. Yng Nghymru mae un math arall o gamdrin ychwanegol ar y rhestr, sef camdrin ariannol. Cyfeiriwch at eich polisi diogelu yn rheolaidd mwyn atgoffa eich hunain o'r arwyddion ymddygiad neu corfforol I fod yn ymwybodol ohonynt. Mae hi'n bwysig cofio nad yw'r rhestr yn un drwyadl a hwyrach nad ydynt yn arwydd o gamdrin, ond fe allant fod. Os oes unrhyw amheuaeth, mae'r bwysig adrodd eich pryderon. Yn bwysig adrodd eich pryderon i'r person sydd yn gyfrifol am ddiogelu o fewn yr ysgol neu feithrinfa, sef eich designated safeguarding person. Beth am atgoffa ein gilydd am rai o'r arwyddion corfforol I fod yn wyliadwrus ohono? Golwg esgeulus, cael ei gadael ar ei ben ei hunain yn rheolaidd, diffyg mynychu apwyntiadau meddygol a iechyd, diffyg cynnydd mewn datblygiad corfforol, enghraifft diffyg roi pwysau ymlaen, llwglyd yn gyson, hylendid personol gwael, diffyg cwsg, problemau iechyd, ymwybyddiaeth rhywiol tu hwnt I oedran, traffaeth o gerdded neu eistedd, gall rhai o'r arwyddion ymddygiad gynnwys oediad datblygu, blinder yn syrthio I gysgu, yn hwyr i'r ysgol neu yn absennol yn aml, teimlo'n anobeithiol, yn hunan ddinistrio self-destructive, tynnu sylw at ei hunan, dwyn bwyd, ofn mynd adref, ymddygiad eithriadol, yn encilio, yn ymosodol, yn aflonydd, newid mewn personoliaeth a triwanta. Cofiwch edrych allan am blant sydd yn sydyn yn dangos fod ganddynt lawer o arian neu eitemau drud, ffôl symudol diweddara, trainers newydd drud. Mi all hyn fod yn arwydd fod y plant yn cael ei paratoi sef grooming. Ydy'r plentyn yn cymdeithasu hefo criw gwahanol? Ydyn nhw'n ategu barn am radicaleiddio neu trio gweld defnydd anaddas ar ei ffonau symudol gan ddefnyddio rhwydwaith yr ysgol? Hwyrach fod hyn yn arwydd fod y plentyn yn cael ei radicaleiddio a mae'n bwysig ymchwilio ymhellach. Y neges bwysig ydy fod rhaid cofio pasio unrhyw bryder ymlaen pa bynnag mor fach ydy'r pryderon yma i'r person yn yr ysgol sydd yn gyfrifol am ddiogelu. Mae'r hyn yr ydych yn sylwi a hwyrach pryder gan aelodau o staff eraill yn creu darlun o blentyn sydd angen cyngmorth a chefnogaeth.